Libros y libretos, podcast dedicado a literatura de eiberoamerica.com y radiogeneral.com. ¿Qué tal? Bienvenidos un día más a Libros y Libretos en eiberoamerica.com. Soy Paqui Sánchez Galvarro y hoy vamos a hablar de un libro titulado Al límite de lo imposible, negociaciones pesqueras españolas en África 1979-1985 y en Bruselas 1986-1995. Está editado por Cuadernos del Laberinto en La Valija Diplomática y su autor es Javier Elorza. ¿Qué tal? Bienvenido. Buenas tardes. Bueno, ¿es el primer libro, Javier? No, he escrito un libro sobre mi experiencia en la carrera diplomática, sobre todo en mi etapa comunitaria al principio, cuando me designaron número 2 de la entonces misión de España en Bruselas en junio del año 1985 y ya se había firmado el acta de adhesión de las comunidades con España el 12 de junio de ese mismo año y empezaba la aventura de España en Bruselas. Uh-huh. Y estuve allí pues entre unas cosas y otras 15 años. Uh-huh. ¿Y cómo ha tardado tanto en hacer el segundo libro? Bueno, me pasó lo mismo que con el primero. Pensé que tenía que primero que reposar lo que sabía, que ver si otras personas escribían sobre el mismo tema, porque no era el único que sabía cosas y que conocía aquel momento, pero descubrí con gran sorpresa que nadie escribía nada ni sobre mis aventuras en la Unión Europea, primero en la Comunidad Europea y después en la Unión Europea, y que de 1985 al año 2000-2004 no había habido ningún libro publicado. Y con respecto a mi experiencia en el Ministerio primero de Transportes y Pesca y más tarde Agricultura, Pesca y Alimentación, tampoco nadie había escrito, a excepción de uno de mis compañeros que en su libro que contenía sus memorias, Juan Prat, le dedicó un capítulo a la pesca, porque él se ocupaba de la zona norte, de los países al norte de Gibraltar, sí, año 1979, y yo me ocupaba de los países al sur de Gibraltar. Claro, sí, ahora de eso ya hablaremos un poquito más adelante. Bueno, ¿y cómo se forma una persona para llevar a cabo tratados tan importantes para la economía de un país como son, en este caso, los acuerdos internacionales de pesca? ¿Cómo asumió esta responsabilidad? Bueno, yo estaba en la Dirección General de Relaciones Económicas. Un día el rey de Marruecos, Hassan II, decidió lanzar una marcha verde y cuando mi director general, Raimundo Bassols, que luego fue embajador y secretario de Estado, me preguntó si alguien quería ir a la oficina comercial de España en Rabat y el único candidato era yo. Y entonces me fui a esa oficina como jefe y estuve allí 3 años y medio, pero en esos años, desde el 71 al 75, se habían firmado los acuerdos, se habían firmado, mejor dicho, no del 71 al 75, eran del 75 al 79, perdón, del 75 al 79. En ese momento se habían firmado los acuerdos de Madrid, el 14 de noviembre de 1975, por el cual España renunciaba a la administración del Sáhara y la cedía a Marruecos y a Mauritania. En ese momento, claro, había que pactar una serie de temas colaterales. Uno de ellos muy importante, la pesca, porque España tenía una gran flota que faenaba en aguas del Sáhara y quiso garantizarse que podría seguir con esa actividad durante unos años. Y entonces eso me afectó a mí, como en la oficina comercial,
porque yo me ocupaba de los temas económicos en nuestra embajada en Rabat, y el embajador me encargó de seguir las negociaciones con los marroquíes por parte de nuestra embajada durante esos años. Y así empezó mi aventura pesquera. El director general de Relaciones Económicas de aquel momento, Miguel Aldasoro, me llamó y me dijo que si venía a Madrid, pues quería que le ayudara con los temas de pesca, cosa que hice en el año 79, y lo primero que me encargó fue que realizara un estudio sobre el sector pesquero español, con todos los acuerdos y todos los puertos y todos los intereses españoles que había en esa materia. Me llevó un mes, fueron unas 200 páginas meramente descriptivas con la situación del sector pesquero español, que era, debo decir, catastrófica, porque en el derecho internacional se había producido una auténtica revolución y los países estaban extendiendo en masa sus aguas de jurisdicción y control exclusivos en materia pesquera y económica a las 200 millas. Y en todo caso más de 100 millas. Y esa extensión de las aguas de interés económico por todos los estados ribereños había hecho que España perdiera en cadena una serie de zonas de pesca que eran fundamentales, porque España se había convertido en la época de la posguerra civil en la tercera potencia mundial por valor de capturas, y tiene su explicación, no solamente por el extenso litoral que tiene España, más de 7.900 millas de longitud, contando las Islas Baleares y Canarias, sino porque en la época de Franco apenas había ganadería y alimentación para el ganado, y entonces al poder acceder a las zonas de pesca más interesantes del planeta, el Sáhara, Namibia, Terranova en Canadá, pues se había creado una flota pesquera española muy importante que faenaba en multitud de países. Y esa es la flota que se encontró con esa revolución del derecho del mar, y tuvo que en aquel momento llegamos nosotros, porque es que la situación era realmente dramática, ¿no? Teníamos unos barcos, hasta un total de 1.400 barcos que pescaban, por así decirlo, en mares alejados de nuestras costas, que se habían quedado sin caladeros donde faenar. Uh-huh. Sí, claro, es una labor muy ardua, porque dependía precisamente de esta misión suya a que todas estas personas que vivían de la pesca pudieran seguir haciéndolo, claro. Bueno, cuando llegué al Ministerio de Transportes, que era el que se ocupaba en aquel momento de pesca, con el ministro Sánchez Terán, no teníamos acuerdo con Marruecos, lo íbamos a dejar de tener con Mauritania 2 meses después, y vencía un acuerdo con Senegal en mayo del 79, y por tanto en todo África solamente nos iba a quedar la zona de Namibia, a la que se accedía porque Sudáfrica, que era la potencia administradora, Namibia era un territorio no descolonizado de Naciones Unidas, no autónomo, y Sudáfrica no se atrevía a expulsar a las flotas extranjeras porque no tenía credibilidad internacional por su apartheid, y la zona de Namibia era administrada por una organización internacional precisamente con sede en Madrid. Y era el único territorio, la única zona costera muy importante que nos quedaba en África. Todas las demás habían finalizado por unas razones y por otras, sobre todo debido a esa revolución que tuvo lugar en el derecho del mar. ¿Qué son las CEEs, zonas económicas exclusivas de pesca, y qué supuso su implantación en el derecho de pesca? El derecho internacional marítimo asigna 12 millas a partir de las líneas de base como zona de soberanía absoluta. Y a partir de las 12 hasta las 200, de acuerdo con la Conferencia del Derecho del Mar de Jamaica de Montego Bay, esa zona de 12 a 200
en esa zona los estados tienen derechos exclusivos económicos de pesca y otros derechos económicos como pueden ser prospecciones petrolíferas, pero no tienen la soberanía. Tienen que permitir ciertos derechos internacionales como es el libre tránsito y la libertad de navegación. Sin embargo, tienen reservados los derechos económicos, especialmente el de la pesca. Ujú. Escuchan Libros y Libretos de eiberoamerica.com. Es interesantísimo todo esto, claro. Sobre todo lo que ocurre es que el común de los mortales, pues todo esto se desconoce, ¿verdad? Bueno, lo que ocurrió fue que los estados ribereños vieron una oportunidad para apropiarse de una serie de recursos que estaban en sus costas, que antes eran aprovechados por otros países. Uh-huh. Todo empezó, además, con una historia muy curiosa, porque fue Harry Truman, el presidente norteamericano, Uh-huh. el cual en la Segunda Guerra Mundial tuvo que hacer frente a una serie de submarinos alemanes que estaban en la costa, prácticamente en la costa americana, y que se dedicaban a torpedear los buques de carga que se dirigían a Europa, concretamente al Reino Unido, y él quiso iniciar un proceso por el cual los estados ribereños tenían una jurisdicción que superaba las 12 millas, y lo anunció en una declaración sin fijar una cifra. Anunció una declaración que los Estados Unidos iba a partir de ese momento a exigir el control y la jurisdicción sobre una extensión de su costa que desbordaba las 12 millas. Él empezó con esa simple declaración y pocos meses después Perú y Chile, que tenían una dependencia muy importante de un recurso natural que era el guano, que se utilizaba como elemento muy rico en fosfatos como fertilizante en muchos países europeos. Uh-huh. El guano dependía de unas aves, puesto que era un excremento de unas aves que se alimentaban de un pescado pelágico que se llamaba la anchoveta. Y la anchoveta estaba en las 200 millas ribereño a Chile y Perú. Entonces, para proteger a la anchoveta, los dos países extendieron su zona económica exclusiva a las 200 millas sobre la base de la declaración de Truman. Este es el comienzo de la historia. Yeah. Después todos los demás países, y sobre todo al calor de la independencia en los países de África, hicieron lo mismo y extendieron su control hasta las 200 millas de sus líneas de base costeras. Uh-huh. En el libro cuenta, ya nos ha adelantado hace un momentito algo, cómo se dividieron usted y Juan Prat el mapa del mundo para precisamente los acuerdos de pesca. Usted eligió la zona sur y él la zona norte. ¿Cómo se llevó a cabo esta partición? ¿Cómo se llegó a determinar? Yo prefiero tal y tal. No, ni él ni yo elegimos nuestra zona de actividad. Fue Miguel de Aldasoro, nuestro subsecretario, Uh-huh. que nos había nombrado a los dos, el que decidió que Juan sería responsable de la zona norte con Portugal, la Comunidad Europea, países como Canadá, muy importantes, Estados Unidos, Noruega, etcétera, y yo tendría la responsabilidad del sur. Quizás influyó en que yo venía de Rabat y de Marruecos y Claro. había estado involucrado en las últimas negociaciones pesqueras con Marruecos y quizás eso le ayudó a elegir, pero ni yo ni Juan decidimos de qué zona ocuparnos. La verdad es que ambas zonas eran muy conflictivas. Juan entró en su puesto con una docena de barcos bacaladeros españoles apresados por las autoridades canadienses, con unas multas muy importantes y con las tripulaciones a bordo de los barcos, con lo cual los sindicatos en España y los intereses pesqueros mantenían una serie de protestas, incluso físicas,
acudiendo a la sede de la Subsecretaría y del Ministerio de Transportes para exigir la pronta liberación. Y yo en mi zona me encontré con una quincena de barcos apresados por Marruecos que había introducido una reciente ley donde había multiplicado las multas por 20 y eran unas sumas muy, muy importantes. Yo recuerdo que eran varias docenas de millones de pesetas por barco las que exigía Marruecos. Y los dos entramos en el puesto, él en el suyo y yo en el mío, con una docena de buques, él en Canadá y yo en Marruecos, apresados, exigiendo unas sumas que no tenían los armadores y que querían que el Estado español afrontara esas multas. Evidentemente, el Estado español no podía hacer eso. No tenía base jurídica ni presupuestaria para pagar multas de infracciones que se correspondían simplemente con el derecho internacional que España aceptaba y no podía conseguir ese dinero, con lo cual entramos en una situación de gran conflictividad, sobre todo por las tripulaciones retenidas en los puertos con los barcos y por la presión que había en España de las autoridades portuarias, de las cofradías, de las asociaciones de pescadores que venían a Madrid a protestar airadamente para exigir unos derechos que ellos creían que tenían, pero que en realidad habían desaparecido porque el derecho internacional ya no les apoyaba y no les daba base para ello. Ahí estaban los dos en contacto permanentemente para... No, debo decir que la vida profesional que exigía tal cantidad, tal atención y innumerables viajes y negociaciones fuera de Madrid, que cada uno tenía su zona de actividad y ni yo ni él sabíamos lo que ocurría en la otra zona. Ni nunca nos sustituimos el uno al otro. Cada uno tenía su zona y dependía directamente de un director general que se llamaba Gonzalo Vázquez, que era un hombre del sector marítimo, que había sido director general de una empresa pesquera muy importante que había ejercido sus actividades en Estados Unidos y en Canadá, llamada Molares, y los dos dependíamos de él y los dos dependíamos del subsecretario de Pesca, Miguel de Aldasoro, que es el que nos había nombrado. Bueno, yo les digo a los oyentes que nos están escuchando que este libro del que estamos hablando es realmente interesantísimo, es muy ameno, pues por la curiosidad del tema, que sin ninguna duda es bastante desconocido de cara al público, y sobre todo por la cantidad de anécdotas que tratan a lo largo de todas estas páginas, que son bastantes. Y yo diría que una de estas anécdotas que llama más la atención es la comida que tuvo con el ministro guineano. Cuéntenos un poquito qué pasó ahí. Bueno, cuando en agosto del año 79, es decir, a los 2 meses de llegar a la Subsecretaría de Pesca, el dictador Macías en Guinea Ecuatorial cayó, perdió el poder por un golpe de Estado que dio su propio sobrino, el actual presidente de Guinea Ecuatorial, Teodoro Obiang, que era un militar guineano formado en la Academia de Zaragoza. Pues en agosto de ese año el Estado español vio la oportunidad de reiniciar sus relaciones y normalizar sus relaciones con Guinea Ecuatorial. Y el secretario de Estado en Exteriores, que era un hombre muy competente y muy directo, que se llamaba Carlos Robles Piquer, le pidió a Miguel de Aldasoro que fuera una delegación compuesta por el director general de Marina Mercante y por mí mismo para negociar la reapertura de las líneas de navegación marítima con España, con la península y con Canarias, que habían sido interrumpidas por el dictador Macías, y al mismo tiempo ver si se podía firmar un acuerdo pesquero con Guinea Ecuatorial. A mí me tocó ese cometido y fui con el director general de Marina Mercante a la isla de Bioko, a Malabo, y luego más tarde, utilizando un avión casa del ejército español, nos trasladamos al continente, a la ciudad de Bata, y recorrimos toda la costa hasta la frontera con Gabón, en el sur de Guinea.
Bueno, pues en ese viaje, que fue muy, muy especial, donde encontramos un país donde había una absoluta escasez de cualquier tipo de suministro, no ya de alimentación, sino incluso de las cosas más elementales. Las tiendas estaban vacías, si es que había tiendas, y la población estaba viviendo en una situación realmente dramática. Pues en ese viaje, el que hacía las labores de ministro de Transportes y de Pesca, un joven teniente del ejército guineano, nos invitó a almorzar. Era paradójico porque es que en la capital, en Malabo, no había ningún restaurante abierto al público que tuviera la más mínima posibilidad de denominarse restaurante tal y como lo comprendemos nosotros. Y sin embargo nos invitó a un sitio donde estábamos prácticamente solos, y cuando llegó el manjar que nos ofrecía, pues nos confesó que era carne de mono, que era carne de mono, además muy apreciada porque Macías había prohibido el uso de las escopetas y de los rifles a sus conciudadanos y por tanto no podían cazar oficialmente, igual que tampoco podían pescar porque había confiscado todos los buques para evitar que los guineanos huyeran del país, ¿no? Yeah. Bueno, pues en un país donde no había ni rifles ni escopetas, evidentemente la carne de mono era muy apreciada. Y la delegación española, que éramos 4 personas, yo entre ellos, pues la verdad es que no nos apetecía mucho comer mono. ese tipo de menú, y sin embargo había una botella de whisky escocés en la mesa, abrieron delante nuestro, y yo recuerdo que yo no soy bebedor ni me gusta especialmente el whisky, algo más el vino blanco o tinto, pero sin embargo, como no podíamos comer o manchamos el plato, pues al final nos acabamos bebiendo más de la cuenta porque teníamos que parecer que estábamos haciendo algo con la boca. Claro. Y yo me acuerdo que al salir de la comida, pues noté los efectos de la botella que nos habíamos tomado entre los 4, porque la situación era realmente muy especial. Tremendo. Y es curioso, el país estaba destruido completamente y la población estaba sufriendo porque no tenía con qué alimentarse. Claro, o sea, sí. Es una anécdota un poco triste. Triste, sí, pero que todas esas cosas pues un poco hacen que uno estas vivencias no las olvide jamás, ¿verdad? Sí, bueno, y en aquel momento no era sabido que el ébola en África se transmite a través de la carne de mono. Exacto, sí. No sabíamos eso, porque en ese caso, si lo hubiéramos sabido, yo creo que nos hubiéramos bebido el mar antes que tocar el mar. Desde luego. Escuchan Libros y Libretos de eiberoamerica.com. Y otra también es la de las guitarras de Cabo Verde. Sí, es curioso. Ha habido negociaciones muy duras, muy desagradables incluso, con países que querían llevar al convencimiento de la nación española de que no iban a ceder. Y sin embargo, pues empezamos una negociación pesquera con Cabo Verde. Vino su director general a Madrid, a un hombre encantador, se llamaba Humberto Bettencourt, que luego me lo he encontrado años después como director general de la compañía de teléfonos de Cabo Verde. Y este hombre nos escuchó, le transmitimos nuestra oferta, se fue a Cabo Verde, nos llamó, en fin, yo mismo me fui a Mindelo, que es la ciudad de una de las islas principales, porque la capital, Praia, él tenía las oficinas en esa otra isla, y en Mindelo estuvimos así negociando, terminando de negociar el acuerdo,
y para nuestra sorpresa, cuando creíamos que íbamos a terminar, él rápidamente concluyó dándonos una oferta que era muy razonable y que fue aceptada por nosotros, y a continuación sacó una guitarra de un despachón que estaba al lado, y nos dijo que nos íbamos a ir a su casa, donde nos iba a ofrecer una cena buffet, y que íbamos a terminar las negociaciones con la guitarra y con sus canciones, porque era un magnífico guitarrista. Por la noche, después de aquella sorpresa en el hotel, rápidamente hicimos el acuerdo final y al día siguiente lo firmamos y nos vinimos a Madrid. Ay, de ahí la guitarra española, ¿eh? Una guitarra española, pero él naturalmente era de formación portuguesa, y tocaba las cosas que les gustan a los portugueses, que generalmente melancólicas. Claro, los fados estos, ¿no? ¿Verdad que son muy bonitos? Sí. Exacto. Claro. ¿Y qué pasó con Rusia y Marruecos? Fueron dos tratados muy, muy complicados, los dos, ¿verdad? Con Rusia no fue una negociación más bien rápida, porque Rusia tenía una sociedad en España que tenía su base en Las Palmas, en Canarias, llamada Sovispan, y que era una sociedad de logística, de avituallamiento de buques, de contratación de suministros, y la flota pesquera soviética, que ejercía sus actividades a lo largo del África Occidental, se nutría en Las Palmas de esos suministros y esos avituallamientos. Y entonces pensamos que podíamos ofrecer a Rusia una garantía de que Sovispan sería respetada en años de la Guerra Fría, a cambio de que Rusia nos dejara pescar en sus aguas, especialmente en las que había el bacalao ártico, que era una especie que nosotros considerábamos muy, muy importante, porque los bacaladeros españoles apenas tenían zonas de pesca. Y nos ofrecimos a Rusia ir a negociar un acuerdo pesquero. Eso pasó después de mi etapa pesquera, ya en exteriores. Y fue el subsecretario de Pesca, que se llamaba Miguel Oliver, en la época del primer gobierno socialista. Yo fui con él a Moscú y, para nuestra sorpresa, desde el primer momento los rusos nos dijeron que solamente nos dejarían pescar el bacalao ártico si nosotros les dejábamos acceder a las aguas de Galicia. Claro, en aquel momento interrumpimos las conversaciones, porque lo último que se nos hubiera pasado por la cabeza es dejar que los enormes buques soviéticos de pesca, que estaban entre los 1.000 y 2.000 toneladas de registro bruto, unos buques inmensos que utilizaban técnicas de sifón sobre el fondo del mar, fueran y se entraran en los caladeros de Galicia, lo que hubiera provocado una auténtica revolución en nuestro sector de pesquero. Claro. Y entonces dijimos que no había nada que hacer. Les dijimos que no era posible en absoluto, y nos fuimos de Moscú dando por terminadas esas conversaciones. Marruecos fue muy diferente, porque en Marruecos el primer acuerdo que firmamos en agosto de 1979 llegó a tener 1.400 barcos españoles, o sea que el caladero marroquí, incluyendo el Sáhara, era muy importante para España. Yo creo que es el caladero más importante con la Comunidad Europea que ha tenido España. Lo que había ocurrido después de los acuerdos de Madrid, donde había una parte secreta en la que Marruecos se comprometía a darnos 400 licencias en el territorio del Marruecos tradicional y 800 licencias en el territorio del ex-Sáhara español, o sea, 1.200 en total. Ese acuerdo no fue satisfecho por las autoridades marroquíes, entre otras razones porque las 400 licencias en el Marruecos tradicional exigían la definición de un canon y nunca aceptaron ninguna cifra sobre particular. Al no producirse ningún acuerdo, se llegó a una situación límite, porque además los marroquíes querían que los españoles, especialmente la flota más industrial
la flota más industrial de las que faenaban en Marruecos y en el Sáhara, la de rastreros que pescaban el cefalópodo, el calamar, Sí. que se vendía en España, pero también en Japón. Ujú. Tenía un mercado muy importante en Japón. Pues que esa flota fuera poco a poco traspasándose a Marruecos en forma de sociedades mixtas, en la que el socio marroquí debería tener más del 50% del capital y la gerencia. Claro, la fórmula no era aceptable Claro, de ninguna manera por nuestros armadores ni por el gobierno español. claro. Y no hubo posibilidad de acuerdo. Se llegó a un texto que el propio Parlamento marroquí rechazó y fue cuando yo llegué a Pesca en junio del 79. Tuvimos la enorme suerte de que Su Majestad de los Reyes hicieron un viaje muy importante a Fez, invitados por Hassan II, y en ese viaje Miguel Aldasoro, nuestro subsecretario, entabló una relación de amistad y de química muy, muy directa con el ministro marroquí que se ocupaba de la pesca, que era Abdelatif Gessus, un hombre del grupo y del equipo económico de Karim Lanrani, que era el presidente de l'Office Cherifien de Fosfat, de la compañía de fosfatos marroquíes, que es la primera compañía en el mundo productora de fosfatos, y que era una persona muy razonable y absolutamente diferente de los otros negociadores con los que nos habíamos tropezado. El señor Gessus y Aldasoro se pusieron inmediatamente de acuerdo para celebrar una reunión en Rabat, cosa que se produjo a los pocos días. Yo en esa delegación figuré por primera vez como miembro del equipo de pesca, y en esa negociación cerramos un acuerdo que cubría 1.160 barcos correspondientes a 33 puertos y 8 tipos de flotas diferentes, con una fórmula muy sencilla, pero que permitía sacar la foto de nuestra presencia y nuestros intereses en Marruecos. Consistía simplemente en el pago de un canon por pescar, ni más ni menos. No había ninguna obligación de desembarcar, ninguna obligación de emplear a ningún marroquí a bordo, ninguna obligación de constituir ninguna sociedad mixta. Era pesca por canon. Esa era una fórmula muy sencilla. Los cánones no eran muy elevados, en absoluto, no superaban apenas el 5% del total del valor de la pesca. Era una cifra muy razonable y eran abonados, tenían que ser abonados por primera vez en la historia económica de nuestro país por los armadores, no por el Estado español. Como decía Miguel Aldasoro, que cada palo aguante su vela, y si el armador quiere pescar deberá contribuir, claro, el canon que las autoridades del Estado ribereño le exigen. Bien, ese fue el primer acuerdo que firmamos con Marruecos y se normalizó la situación. Luego los marroquíes, a lo largo de los años, fueron introduciendo nuevas condiciones: un tripulante para buques de menos de 150 toneladas de bruto, 2 para buques mayores, superiores a 150 toneladas de bruto. En un momento determinado lo ligaron y lo globalizaron con el tránsito de agrios por España, cosa que el gobierno español de aquella época, del año 80, se negó taxativamente, porque era reabrir un frente con el levante español. Hay que recordar que los cítricos marroquíes llegaban al territorio aduanero comunitario con unas condiciones mucho mejores que las que tenía España en aquel momento, en el año 1980, y el Estado español se negó a globalizar la pesca con el tránsito de los años. Pero fue una condición que nos impusieron y al final hubo que pagar más dinero por esa renuncia que hacía Marruecos a esa exigencia. Luego, más tarde, quisieron que construyéramos un puerto en Agadir, porque en algún momento determinado, cuando hubo que hacer alguna parada porque no conseguíamos prorrogar alguno de los acuerdos que habíamos firmado con ellos, pues una de las acciones que tomó el gobierno español fue prohibir el acceso a los puertos españoles a los buques que ya iba adquiriendo Marruecos, con lo que su flota dedicada a la pesca del cefalópodo y del calamar se encontró que al no pescar nosotros en aguas marroquíes, pues ellos tampoco podían acceder a los puertos españoles y sobre todo a Las Palmas, que es donde estaban los compradores japoneses con los buques que se destinaban a Japón
para importar ese producto. Entonces, los marroquíes tomaron la decisión de construir un superpuerto pesquero en Agadir y le exigieron al Estado español que lo hiciéramos nosotros. Al final llegamos a un acuerdo con los marroquíes por el cual les dimos 120 millones de dólares para que se construyera el puerto por una empresa española. Creo recordar que fue Dragados, un puerto absolutamente nuevo, y esos 120 millones de dólares se les dio en forma de crédito, de un crédito a muchos años, crédito blando, a un tipo de interés prácticamente equivalente a cero. O sea que era un préstamo lo que les dimos. Préstamo, claro. Les permitió construir ese puerto que les independizaba del mercado español y del puerto de Las Palmas para poder exportar los productos pesqueros que iban adquiriendo, que iban pescando en el Sáhara especialmente, y para destinarlos a Japón. O sea que poco a poco ellos fueron creando su sector. En el año 1999, cuando hubo que renegociar el acuerdo, la quinta o sexta versión del acuerdo, Marruecos se negó a incluir autorizaciones de pesca para los cefalópodos y el calamar en el Sáhara. En ese momento ellos tenían tantos barcos como nosotros dedicados a esa actividad. Tenían prácticamente 300 buques, que era una cifra superior a la que España había tenido en el Sáhara en sus mejores momentos. O sea, ellos mismos habían adquirido una flota para dedicarse a ejercer la actividad que les permitía el nuevo derecho del mar y explotar su zona económica exclusiva. Lo que pasa es que en el Sáhara esa zona económica exclusiva no era reconocida por el derecho internacional como propiamente marroquí, porque las Naciones Unidas exigían la celebración de un referéndum y el derecho de autodeterminación, y no reconocía a Marruecos ese derecho a la administración del territorio. Claro. Y ahora en el Tribunal de Justicia de Luxemburgo, de la Unión Europea, ha habido varias sentencias que han obligado a la Comisión de Bruselas a hablar con el Polisario, o por lo menos es lo que quería la sentencia, hablar con el Polisario, porque no reconocían las autoridades marroquíes ese derecho de administración del territorio. O sea que el tema se fue complicando con el paso de los años. En nuestra época el asunto no fue a mayores, porque los marroquíes aceptaron una fórmula ingeniosa que se le ocurrió al director general de África de aquel momento, Fernando Morán, que luego sería ministro de Asuntos Exteriores en el primer gobierno de Felipe González. Sí. Ocurrió la fórmula de que la pesca se dividía en dos zonas en el Atlántico, al norte del Cabo Nun, que era un cabo a 70 kilómetros dentro del Marruecos tradicional, a 70 kilómetros de la frontera con el Sáhara español, y al sur del Cabo Nun. Cuando hablábamos al sur del Cabo Nun, los españoles entendíamos hasta Mauritania, y los marroquíes también, pero la palabra Sáhara no figuraba en el acuerdo. Claro. Y eso nos permitió evitar al Tribunal de Justicia de Luxemburgo y evitarnos una serie de contenciosos jurídicos con esa fórmula habilidosa y muy ingeniosa. Pues sí, que no llevaban a ningún sitio, desde luego. Escuchan Libros y Libretos de eiberoamerica.com. Háblenos sobre las cuotas de bacalao Svalbard. Bueno, eso no estaba en mi zona sur en aquel momento. Eso fue resultado de mi época en la que era representante permanente adjunto, responsable del Consejo de Ministros de Pesca, el que preparaba el Consejo de Ministros de Pesca, y fue en esa calidad y en esa condición con la que tuve que enfrentarme con el tema de Svalbard, que es muy curioso. Svalbard es un archipiélago en las Spitsbergen, al norte de Noruega y cerca del Círculo Polar Ártico,
que fue objeto de un tratado internacional en 1920, resultado de la Primera Guerra Mundial, en la que la comunidad internacional, en aquel momento la Sociedad de Naciones, consideró que ese territorio era de soberanía muy especial, no había ningún país que tuviera una soberanía sobre él y que se debían ejercer los derechos de pesca, minería y otras explotaciones económicas en igualdad de condiciones entre todos los firmantes. España en aquel momento firmó aquel tratado y en el año 1925, España formó parte, por tanto, de esa comunidad internacional que estaba regulando el territorio del archipiélago de las islas de Svalbard en la región de Spitsbergen. Y ese tratado, al darnos iguales condiciones a todos los firmantes, nos permitía acceder al caladero, que era muy rico en aguas, en recursos pesqueros de bacalao. Y cuando el año 1988-89 la Comisión decidió que ese acceso tenía que ser regulado de alguna manera para poder ejercer la pesquería de una manera sostenible y saber si la cantidad que se pescaba entre todos era asumible por el stock, que no iba a haber pérdidas y que no se iba a agotar el stock, pues decidió establecer claves de reparto del stock que se decidiera por los científicos y que se aprobara por el Consejo de Ministros. Uh-huh. Y en esa negociación los alemanes concretamente se agarraron al texto del Tratado de Svalbard, que hablaba de igualdad entre los estados firmantes en la pesquería y la minería, y exigieron cuotas iguales para todos. Pero la Comisión no aceptó ese principio del tratado porque el principio que regía en el interior de la comunidad era el denominado de estabilidad relativa, que consistía en que cada país tenía derecho a los recursos en función de sus capturas históricas, uh-huh, de las capturas que había realizado en los años anteriores. Y en esas capturas históricas en la zona de Svalbard, España tenía un récord muy importante porque era el primer país en haber pescado bacalao ártico durante muchísimos años, decenas de años. Con lo cual, en función del principio de estabilidad relativa, nuestra cuota llegaba hasta el 51% del total del actualizado de capturas año tras año. Claro, los alemanes querían repartir el stock total año tras año en condiciones de igualdad. La Comisión no lo aceptó y en esa negociación, al final, en Coreper, en el Comité de Representantes Permanentes, que preparaba la decisión del Consejo de Ministros, pues ganamos porque conseguimos una mayoría cualificada defendiendo la tesis de la Comisión y a España se le adjudicó el 51% de ese total autorizado de capturas, que en aquel momento creo recordar que eran 10.900 toneladas ese año. Uh-huh. La verdad que salió de ahí airoso totalmente España en este caso. Y cuéntenos algo sobre el error que hubo de las 20.000 toneladas de cefalópodos en lugar de 2.000, ¿no? Que eran las que tenían que ser de verdad, ¿no? Antes de que el equipo Aldasoro llegara a la Subsecretaría de Pesca, yo estaba en Marruecos, ocupaba de otras cosas, una representación española en Mauritania negoció un acuerdo con las autoridades mauritanas y hubo un miembro de la delegación, se dice el pecado, pero no el pecador, en el texto final, en lugar de poner 2.000 toneladas, puso 20.000, de obligación de desembarco anuales de cefalópodos, lo cual era una auténtica barbaridad económica, porque era una suma de dinero no solamente muy importante de cefalópodos, sino una suma económica absolutamente desproporcionada. Y cuando se les hizo ver a las autoridades mauritanas, en aquel caso, en aquellos años, que se había cometido un error, los mauritanos dijeron que ya era un texto que estaba firmado y que había que aplicarlo. Nunca se aplicó porque era de imposible aplicación. Claro. Hubiera equivalido casi a que toda la flota pescara para entregar pescado y cefalópodos a los mauritanos. Nunca se cumplió, pero ese error se pagó con sangre, porque las autoridades mauritanas durante muchos años no quisieron
no quisieron firmar ningún acuerdo con nosotros. Ya. Lo que puede influir un cerito, ¿verdad? Pues sí, es que los errores en diplomacia son muy costosos. Ya, sí, sí. Y por cierto, el calamar, el cefalópodo, el calamar, debe haber bastantes variantes, ¿no? Porque hay otra que es la pota, ¿no? Porque yo es que tengo bastante amistad con un armador de barcos, ¿no? Y dices, si la mayoría de las cosas que venden en los bares y tal, no es calamar auténtico, es pota. Sí, bueno, el término genérico es cefalópodo. Claro. Pero hay varias, hay muchas especies diferentes. Claro. La pota es un calamar que se da en aguas más frías, en Canadá y también por el lado sur en Argentina, en aguas australes, y sin embargo el calamar requiere más calor y además es más apreciado que la pota, porque el calamar tiene un valor de 3 o 4 veces el de la pota, y es muy apreciado, claro, no solamente en España y en la Plaza Mayor, sino también en Japón. Exacto. Y por tanto, el calamar principal cefalópodo que se pesca en el Sáhara, en aguas del Sáhara, tiene un valor económico muy importante. Sí. Y mientras que la pota tiene un valor diferente. Y hay muchos restaurantes en España que se dan tiras de cefalópodo que corresponden más bien con el tipo calamar, el tipo pota, y no son calamares propiamente. Exacto, lo venden como calamar, pero realmente es pota. O sea que, pero bueno. Pero es un cefalópodo, o sea que la carne sí, es claro, sí, pero claro, no es igual. Claro. Y la misma riqueza proteínica. Sí. Bueno, hace unos días, concretamente el día 13 de mayo, se presentó su libro en el Ministerio de Agricultura, Pesca y Alimentación, y estuvo en la mesa acompañándole nada más y nada menos que el ministro Luis Planas. Estuvo acompañándole y reconociéndole pues toda la labor que había realizado. Esto para usted debió significar mucho, ¿no? Pues es evidente que si el ministro Planas aceptó presentar mi libro en la sede central de su ministerio, en una sala que llaman del Lucernario, porque tiene una bóveda cristalada que permite a los rayos del sol atravesar y dar luz a una gigantesca sala, pues fue muy estaría agradecido, siempre agradecido por ese acto. Debo decir que conocía a Luis Planas cuando era un joven socialista que llegó a Bruselas y a Estrasburgo como en la primera hornada de los jóvenes eurodiputados, y él era uno de ellos. Además, él se encargaba de lo que los británicos llaman el whip. El whip en el Parlamento británico es el diputado que se encarga de disciplinar a los demás y, por tanto, tiene una función de rango no superior, pero sí orgánicamente muy importante, porque es el responsable de que los diputados respeten la disciplina de voto, atiendan a sus comisiones y no se pierdan en los pasillos. y Luis Planas fue al principio eurodiputado y ejerció las funciones de diputado. Más tarde, después fue nombrado consejero de la Junta de Andalucía en la época del presidente Chávez, primero de Agricultura, después de la Presidencia, y el ministro Miguel Ángel Moratinos lo nombró embajador de España en Rabat, donde estuvo casi 6 años ejerciendo su actividad de embajador, pasando posteriormente al puesto de embajador representante permanente, donde yo había estado, en Bruselas, ante la Unión Europea, donde estuvo durante 1 año y medio. Es donde el presidente Sánchez lo recuperó como ministro de Agricultura, Pesca y Alimentación. Bueno, pues hemos estado un ratito hablando nada más y nada menos que con Francisco Javier Elorza Cavent, un apellido, el segundo es un poco no sé, no muy español, que yo creo al menos. ¿Y por qué? Suizo, ¿verdad? Suizo, claro. De la región de los Grisones que linda con Austria, de la tierra de Guillermo Tell. Desde luego. Es una zona muy montañosa y parecida pues a Asturias. Claro, muy bonito. Creo que es la región española más parecida. Sí, y nos ha estado hablando sobre
el libro que acaba de publicar, Al límite de lo imposible, negociaciones pesqueras españolas en África, 1979-1985, y en Bruselas, 1986-1995. Si alguna de las personas que están escuchando este podcast quisieran alguna aclaración, comentarle alguna cosa, ¿hay alguna fórmula para ponerse en contacto con usted? Bueno, no sé qué costumbre tienen ustedes de abrir esa posibilidad. Yo estaré encantado de contestar y de responder a cuantas preguntas se me hagan, ¿no? Y creo que este es un tema público. Lo que está publicado y lo que está incluido en mi libro, precisamente lo he hecho para que sea de público, de conocimiento general, y para que los españoles valoren lo que otros españoles hicimos hace unos años de una manera callada, pero buscando el bienestar económico de nuestro sector pesquero, que resultó muy afectado en un momento determinado y que estuvo a punto de arruinarse porque se había quedado sin zonas de pesca. Sí, bueno, una de las opciones que tienen nuestros oyentes, si le parece bien, es que nos escriban a nosotros y nosotros les remitimos a ustedes las consultas. Perfecto, y las contestaré todas. Muy bien. Bueno, y antes de finalizar, ¿qué tal ve el sector hoy día? ¿Está estable? ¿Hay mucha diferencia con respecto a la época suya? Yo creo que el sector pesquero español no solamente tiene futuro, sino que es una realidad además, sino que es uno de los sectores económicos en los que España debería apostar, ¿no? Y eso fue precisamente el objeto de la intervención del ministro en mi presentación, en una larga conferencia que dio aprovechando que se presentaba mi libro. Pero él quería pasar el mensaje de que el gobierno apostaba por el sector pesquero. En estos momentos España es la primera potencia pesquera de la Unión Europea, por el valor de las capturas, por el tonelaje de registro bruto, por la potencia instalada en los barcos. Y es solamente el tercer país por el número de buques, porque Grecia e Italia, por su larguísima costa y numerosas islas en Grecia, tienen un número de barcos muy artesanales y muchísimo más pequeños que pescan en sus aguas. Pero no tiene nada que ver con la fuerza que tiene España, que tiene 460 buques de pesca de altura actualmente en todos los mares del mundo, porque la Comisión de Bruselas, que es la que tiene competencia exclusiva en materia pesquera, tiene más de 30 acuerdos pesqueros con otros tantos países, y en esos acuerdos nuestros buques encuentran sus licencias y las oportunidades para pescar. Y por tanto, España, primera potencia pesquera europea, tiene ese privilegio de ser el país más importante desde el punto de vista pesquero en la Unión Europea, y debemos de hacer que la Comisión defienda nuestros intereses en todo el mundo. La Comisión tiene acuerdos pesqueros no solamente en África y en América Latina, sino también en el Pacífico. Y hay 4 buques atuneros españoles faenando en las islas Kiribati, muy alejados de nuestras costas. Nuestra presencia en el mundo es muy importante. Sí. Y deberá continuar siendo importante. Y no en vano España, el español por lo general come mucho pescado, afortunadamente. Sí, estamos en el año 1920-21, estábamos en los 23 kilos por habitante, que es una cifra la más importante en Europa, junto con Portugal, que también es un país muy pesquero. Sí. Y pues, bueno, no estamos al nivel de Japón, que tiene un consumo per cápita muy superior, pero a nivel europeo somos el primer país en consumo de pescado, si no tenemos en cuenta las cifras de los que se dedican a producir harina de pescado, como los daneses, por ejemplo, que no es un alimento para el ser humano, sino que es un producto que se destina a la acuicultura y a otros usos. Bueno, pues vamos a dar los medios que tienen nuestros oyentes para ponerse en contacto con nosotros, y además también para
si quieren hacer alguna consulta a Javier. Tenemos por un lado el correo, que es libros@eiberoamerica.com, y además está el Twitter, que hoy se llama X, que es eiberoamerica, con las iniciales EI y la A de América en mayúsculas. Yo le agradezco un montón todo este rato que nos ha dedicado, Javier. No, para mí ha sido una satisfacción poder explicar algunas facetas de mi vida pasada, y especialmente aquellas que afectan a un sector tan importante para España como es el sector pesquero. Bueno, pues recordamos que este libro está publicado por Cuadernos del Laberinto a través de La Valija Diplomática. De manera que ahora ya pues simplemente agradecer también a los oyentes la atención que nos prestan semana tras semana y emplazarles para que vuelvan el sábado que viene aquí a iberoamerica.com, que les tendremos preparada otra entrevista con otro escritor en libros y libretos. Hasta aquí llega hoy el podcast de Libros y Libretos de eiberoamerica.com y radiogeneral.com. Pueden escribirnos todos aquellos que deseen hacerlo a libretos@eiberoamerica.com. Hasta la semana siguiente, donde tendremos un nuevo podcast.